Ĉu vi ŝatas Torinon? Torino atendas vin. La 108-a Universala Kongreso de Esperanto. Italio, de la 29-a de julio ĝis la 5-a de aŭgusto en Torino. Esperradio, la frateca radio, kun vi en Torino.